Vladislav, homme mängib Eesti koondis Gruusiaga. Mida see esimene omavaheline kohtumine Tallinnas meile näitas? Milline vastane Gruusia on? Gruusia on väga osav meeskond, kes meeldib mängib palliga. Need on palju, palju tehnilised mängijad, kes oskavad dribla ettepoole ja niisugune osav meeskond, kes meeldib valda palliga. Hetkel vaadates tabeliseisu võib öelda, et Eestil justkui pole millegi peale mängida, aga ma eeldan, et tiimi sees on meeleolu natukene teissugune, et mängida on oigu palju peale. Ei, no muidugi see viimane mäng see aasta ja ükskõik, mille peale sa mängid, kui sa mängid oma riigi eest, siis sa peab näida kõik, mis sul on. Küsin juurde, sinu koht täna Eesti keskväljal, et kas sa tunned, et oled hetkel Eestis parim number 6? No ei tea, kui keegi ütleb nii, siis võibolla see nii on, ma ei tea, ma teen oma töö nii hästi kui võimalik. Räägi võibolla mõne sõnaga enda arengust, et võibolla 16-17, kui olid sellises vanuses, kas eeldasid, et nüüd kui oled 21, et oled A-koondises nõnda hästi enda oma kanda kinnitanud? No kindlasti mitte, sest kui ma olin noor ja just tulin Flora Dubli, siis ma räägin oma sõpradega, et kui võibolla kuni 24-25 aastat ma saan tee A-koondise debüüt, siis see on põhimõtteliselt hea. Aga tuleb nii, et mul on 21 ja mul on juba 7 või 8 mängud. Pole paha. Aitäh, Vladislav!